Video yathu lero tionesana mmene tingapangire chovotera pa WhatsApp. Mosataya nthawi tiyame. Kasinawe follow tipange follow. Tikasegula WhatsApp wathuyo timangopita ku chat kwa munthu kaya ku group kenako timapanga apa. Kenako nkupita apa papo. Kenako apapo maikano funso limene ukufunalo kuti likhale multiple choice. Ndi apa tilembapo kuti kodi mungakonde kukhala dziko liti. Ndi option yoyambirira tilemba apa pa alemba kuti add pa. Ndi tilembapo kuti Malawi, pachiwiri pa kutheba, pachitatu pa ku America, pachifolo pa tilembapo kuti ku Nigeria ngati multiple choice athu. Ndi apa palemba kuti allow multiple answers. Ndi kuti munthu amatha kuvota kopitirira kawiri. Pakakhala on. Kwa tikapangapo off chonchi ndi kuti munthu amavota kamodzi. Ndi tipanga post. Ndi chifukwa chakuti pa allow multiple answers paja tinathethapo ndi kuti munthu azivota kamodzi kokha. Njolinga yokuti tizidziwa kuti munthuyo amakonda dziko litiro. Mwachisanzo apata sangatheba ndi kuti ngati angasinthe chiganizo nkuchongera ngati pa Malawi pa ndi kuti machoka patheba paja kupita ku Malawi. Ndi ukapanga pa view votes ndi kuti umaonano kuti anthu avota motani. Basi kupanga kwake ndi kumene koko. Ngati mufuna kuti ma videos ngati amenewa asamakuphonyeni osayiwala kupanga follow.